Uh, Good morning, Kulumbaika, Hungkaham. Tini Facebook Live Pai Himani Ma Paika. Paimani Kaishana Karon Gai. Laitanai Shalo Kokbrok Shahito Porisho Thinoi Je Bodol. Sini Honorable Chief Minister no Je letter submit Claimani Je Sini Kokbrok ni script abo Bengali Yakaba Devanagri by Klanyang Tunhine. Tini ang sana musung makai mose jete Kokbrok Sahito Porishoto je bodolo jeba je committee wo a jaga je tongnai rok ang saimano norok high educated high rank ko chagri khai phaijak ba tabu khlai tongho kintu norok sini dofane bagai kaham kai wansungna kurung bororo dofano biang digit lang tha gai sin dofa kahamung no norok kaham kan chaimanu tini ang sana musung makai mose norok tini BJP bodol nengui party khlaimano democracy wo BJP khlaidi Congress khlaidi CPM khlaidi aboni kuno kebeng mungkuri but party thangnai phainai kintu nijini self profit ni bagoi ba self interest ni bagoi je nongni je kaisa step namani abo je busuk sini ti prasad ofani bagai impact no norok abo kuno din wanchu de naikha norok wanchu ge haisi norok tam wanchu mo hage kok sawoi mo hage kebengoi je BJP ni nojoro norok kaham nukjangnani tei je committee o tong tonai rok je retirement thangjaro to thangpaikha je retirement thangjaya rok o committee o tong tonai rok norok tam no kiri norok kiru je sung mo hage step na yang ba mo hage letter judi ri yang BJP rok tam khainai boni kok khnai hunai nong no hasalo transfer khai ro hunai norok abno kiru hasalo transfer khai ro khai tam nai nijini nok nok ni borok bai tongma yang nai hasalo thang tongna nangnai abno kiriwai norok tini mo hai step nao kintu nong mo je step namani chini bagai je busuk hamya norok abo kun dina wanchu ge naikha kun din norok wanchu ge haisi norok wanchu go sudu nijini self interest te nijini political mileage nana ne bagai ari political mileage nadi sung na tanadi hiya kintu mo hai jaga ya je nongni political mileage nana ne thangoi chini pura society pura tiprasa dofa 100 বছর torak lai thangnani abo hai mileage no kun din tanadi politics klai di politics ni jaga wo kintu kisu jaga wo politics no badi oi nijini dofani interest no wanchunga nango norok okong no wanchunga nangmani ari tin suno je solya chini sai bukung baraya bukung kolorok borok ba nainai no chini bisingo je amo haike kaisa bai kaisa kebeng laithun abo hai nainai borok je kaisa bai kaisa ta kathalai manthun je sara tiprao je 14 lakh tiprasa tabuk prai 99 ya 100% himanu roman script no support khlai tongo kintu o jaga wo ngai norong nijini profit ni bagoi nijini self interest ni bagoi nijini transfer ni bagoi wanchu goi norok abo hake step namani abo belai kai chaya teisini dofani bagoi belai kai hamia ari tini kat bagla raichanai bagla phalchanai huk khaichanai korotia khainai borok kaham kai saimanu je chini Kokbrok no bo okhor bai sike bo script bai sike kai chini tiprasan bai kaham ngai borok si saimanu hongkai norok hai borok to tebo kaham saimana kok nong aja committee tongnai ra kebo maidumi fail ba 8 pass borok kuri jotono high educated ni borok norok kaham wanchugu norok saiman tongo mo hage singjudi khlaiga kai chini dofani bagai belai ke hamyang nai gitam bagai khlaiba ari BJP to nayo kun dine phano je roman script mo India wo kuno state phano kuno community phanta manthun borok nayo haisi o naimani bisingtui no nongni bisingtui ke amhage borok khlai tongo kintu je mane mo India ki je thiasa BJP government mang tongnai haida ari sarkar thangnai phainai tini BJP tongo khana congress phainai congress thanai epora aam admi phainai ari thangnai phainai blei abon bagai kuno kotor ko ge haisi राजनीति केबो चिरस्थायिया एकदिन बोबाइनाय थांनाय फायनाय हायसि
Hingke mo jorawo sara tiprani joto 14 lakh tiprasa Roman script no sabut khayoi khoram ti sawoi chobak khlai tongkai norok khai nongno sabo adhikari kha nongno sabo o phani kha sini je tiprasa community bai thungna bagoi je sini kobrok script no bai thungna bagoi nongno sabo asu right sirka norok abuni jobab marinai hesi tam bagai hingke sing tiprasa rok asuk tolak lainani sing musung liya nukhana lai thangnayo sing busuke fight khlailekya busuk chobak khlailekya norok jora mungsa kok thaya saya hesi nora ungmano tini ni nong ni borok ni busabuti rok establishing thamekya pora pai thamekya pona nangliya kintu amo haiya je nong nukhni borok jotono educated ung thamekya pona nangliya nei norok amo hake step namani nong bagi belai khe chaya hesi norok tintamo roman script no sajagya roman script no sajya blena tini je norok letter submit khemini norok tangai devanagari script beshi letter submit khaliya tangai khaliya asono roman script no sajagya angkai norok je letter submit khemini abo to roman script be suijak asono roman script no sajagya angkai norok tini le je letter submit khemini devanagari script be sui ma kam ble norok sui submit khaigom ble devanagari script no sung saya hiya kaham no kintu but o devanagari script no tabuk jodi puilen hote jodi sungna phaigai sini tiprasa roni hal buting no norok kundino wansugoi denai norok kundin wansugya tambago hingke norok political malis na nayo tei self interest nayo haisi karon tambago hingke biskango election phai tongka abo haike BJP ni image BJP ni biskango abo haike kaham image khayoi ticket da kun mote adai khai mano norok abo sinai layo haisi are ticket tamba ticket kun bepaya ticket mangkha tamba 5 bosor tongnai 5 bosor pore pai pene blebai tini BJP tongo bokuring nai tipramo tha tongo ekdin sa tipramo tha bokuring nai phainai congress phainai CPM thaungnai te katal party phainai party thangnai phainai kintu dofale je thiasak tongnai abo hai samung rok ta khlai di khlaiman bagai belai khai chaya haisi tini ang sanamu songmakhai mose sung je student ni guardian rok sung puila state government ba chief minister no sung pressure we kundin lab kurei puila sung tam ma khlaitai ang sini my dear students ang nong sanamu songaisi puila hangkai sini je live bai thungnai sini je script bai thungnai nongni je poritongmani nongni porashona bai je thungnai mohai je kokbrok sahitya porishod ni o committee ni joto borong ni nogo thangoi bongno gerau rena nanghaisi sara tiprani joto student no kongkhuroi state government no बाद में उलो पेसार देहाisi पुइला सिगांkai je tabuk je kokbrok sahitya porishod ni je committee ni je tam hinanaro Noresh Deborma tei Poddo Deborma borok ni nog rutugoi bong ni nog no gerau khaise bong no se question khaina nghaisi nong no tini sabo saka je norok bahai sarbe khayoi je mane devanagari script bai no kobrok script no nango hinoi nong no sabo rais rika nong no sabo sakla kya bong no puila segang sing marom naisi tinang sanam sungu tini CPM khana engthun tini Ganamukti Porishod engthun nini Jonajati Morcha engthun IPF engthun Tipramo thangun Congress engthun sini bosarong ni future bai sung thungil lab kuri party ni ideology o sing ma tonglainai kintu mohai jora rogo dofani bagi sung ma wansuk lainai phaidi sung jotono palkhai kuno party hiyawoi ek platform o phayoi mohai je borok samung khaina rongni nogo thangoi geraurioi bong thani sung jawab nan nangnai jawab ma nanai sunghaisi abo hage samung ma khlainai tini je borok letter submit khagya o letter no sung jodi bong no devanagari script bai suyoi chuno phunuk dingke kebda phunuk mano o je bong ni committee ni bisingo kebo maya haisi mistake khlainai singabo saimano singabo tambe atike khlai tongba are chuno solyarok ba chuno thungna nainai no chuno borok thungbo tongo iko tini nong ni bising dikhai chung yango sara tiprani joto tiprasaro ek side chung sam tongka roman script norok hai mangni mangtham borok thang sai tongka devanagari script be kobrung nong thununai aborok saya aborok no sing mas lainai sing
abo hai jodi khlai tonga kai 14 lakh tiprasa nongni bagai ready tong haisi ready tongo norok bo mo tipra haten tonga nango chungbo tipra haten tongo kintu sini community bai abo hake ta thungdi chungtini teisa roman script ni bagai chung khorang teisa kai chungtam sajaknai chung apro phunukjangnai je kobrok porishod ni borok kai ko devanagari script bai se nongni script no nai chung phunukjangnai ajaga tamungnai hinga sini bisingo chung khabilai hin saimannai hinga je somoy chung Delhi o thangkok sanai iko bongni bisingo tiprasa dol sakai devanagari script sano te dol sa angkai roman script sano kai hinga confusion thanai Delhi rok confusion nai ajaga hangeno norok segang disen khlaidi diset khlaiman pore phaidi nei sajaknai ari chung e chidul tabung nangraya e chidulo sini kokbro moji hapto moji habia sing nangya nangraya khusung tabuk tam nang sini je tabuk pori tonai borok pori tonai borok taklai gobang ma sini TPS siningthun CBS siningthun borok exam rimani risimalia bhake rimana je borok standard KG1 ne hoite roman script mane english pori phaibaisi bono hotacha bengali script bedi dikha ko bobujile soro bujile ko bujilia kun simalia ana blank paper jomari phebe ke lo samningkha sini tiprasani lo singkhable sini tiprasa ponerung lo singkhable norok ab bahike wansuya ba norok to bom tong kubang sin chai chung hai borok symbol borok se chung saiman tong je sini bagai devanagari script jodi engtha kai sini bagai busuk lo singnai chung hai sigonsa borok huk khaisanai rok bufang raisanai rok bol phaisanai borok siwan chungman hongkai no to high educated ni borok high rank ko chagri phaijak borok bak tagbo khlai tongko nok te buji thaible na awon bagai ang sanamu sungo norok je letter submit khemani norok abono withdraw khlainang thun jodi khlai angkai sara tiprao je rungsrungnai rok 14 lakh tiprasani tiprasa rok bumo bupharok nongni nok rutugoi nongni nok gerauriwoi nongno jobab sanai chunghaisi nor afu tam jobabnai norok sin tiprasa rok kintu tabo gobang ma call khelai tung gobang ma sero call khelai tung gobang ma bokhrok tungjak tunghaisi kintu incident jesapa nang thangmano aboni dai ke tongla khaisi nongno koidin police safeguard dinai ba koidin BJP sarkar tonai ba BJP sarkar ba je thiye sak tipra raijo tong thanai abo hayablena salsa BJP boiron hote kamai thanai o jora khanong ni obostha tamungnai tini BJP power tongo BJP nongno safeguard tongo BJP police riwoi nongno mururi tono din salsa kamai thanai blena BJP o jora khanong obostha tamungnai abon bagino ta thungdi haisi sini borok bai ta thungdi sini community bai ta thungdi sini language bai sini script bai ta thungsidi gobal ta thungsidi jung hai bansi tola kulukja tebo kulugui thanai awon bagai nijini self interest no wansu gewoi nijini self profit no wansu gewoi nijini political malice no wansu yakaroi kicha dofan bagai kaham kai wansuk jabai sidi tini norongni am kaisa mistake ni bagai jung jobab dinani bondongoi thangwaisi jobab dina bondongoi thango bhaki bondongoi thangkai norok kobrok sahitya porishod noni committee ni bomong sin nagradi kobrok sahitya porishod sin kobrok bekus kuri norok kobrok no kai norok selai jonojati basa sahitya porishod ni pan sanamma khamble kobrok ta thebadi nijini kahamno nijini dofani international kisa wansuk jabai sidi kebal jung hai borok symbol borok si buji tongo bobosin bagai kaham bobosin bagai hamya norok tebosin se kaham buji uble norok awon bagai abo hai samung rok ta khlai jabai di nongno request khaibaisi jodi request mani hangkai tamungnai bike dongnai jung social media phaioi nongni nok geraurinani nongno jawab sanan haisi o jarawo gobangma borok bokhrok tungjak tongnai o borok o jarawo gobangma borok joljak tongnai kebno kebasu control khaimangla jesapa nang thangai abon dai sap tongnai koijon police nongno gadi maneba 14 lakh tiprasa tongo tipra raijowo 14 lakh police to tongma tipra raijowo griblena koijon ana samle maneba nijini life ni bagaba nijini life siguri bagaba kisa wansukdi ana je musung tui sat khaike je musung tui suike je musung tui letter submit khaike engya abo haita khlai jabadi abo sin hai begai chaiaisi ang abon sanam sungo paithago my dear students norok ni lakhata tongdi khorang tisa de haisi khorang mati senai jung sini rights jodi jung sawi mayakai jung sanai nanani baidyo mangnai awon bagai jung khorang mati sanai tina koina musungu CPM khainai
BJP खायनाय Congress खायनाय IPFD खायनाय त्रिपुरा मथा खायनाय जों जत्तनो महाय जराबो सिनि पार्टीनि साइतो तनिबै सिनि दफानि इन्टारेस्ट नि बागै वानसुगै फायै म जे मुभमेन्ट दंनो जों स्टेप करा स्टेप नावै जों आबोनो आगलाया नांगौ हायसि निजिनि आइडियोलॉजी निजिनि पार्टीनि कक माइलेज मानन बागै कायसा हामिया सालायनाय सालाय तंदि कुनो बेपार गैया सामा सावायसि निजिनि पार्टीनो हामसाना बागै ते पार्टीनो हामिया मासाव उइयाना फानो उइनै गसिरि मासाव हायपानो महाय जरा रगो हंखाय जों थांजा खाय मा बसालायनाय आंगाबोन कयना मुसुंगो माय डियर स्टूडेंट नरक रेडी तंदि हायसि महाय बरनो जवाब नादि खरां दिसादि जतनो नरक जत नि CPM निंथुन जत स्टूडेंट विंग्स नरक आसुलायदि BJP निंथुन त्रिपुरा साने जत स्टूडेंट विंग्स आसुलायदि कांग्रेस निंथुन आसुलायदि त्रिपुरा मथानि आसुलायदि IPFD नि आसुलायदि दिसेनफ्लायदि महाय बरनो जों तामक खलायनानै नां जों स्टेट गभर्नमेंट जों परे हासि स्टेट गभर्नमेंट जों परे कक सालायनांगौ किन्तु पुलिस सेगां महाय जे सिनि दफानि एगेंस्ट सिनि राइट्स नि एगेंस्ट सामुखाय तनाय बरनो से जों सेगां जागा मातु अ सामुमा खलायनाय आसो नों सितुन बेले हामबाय जतनो खुलुमबाय के खना फुङाके गरिया अ गरियानि सालो जे महाय बररक न ब बुद्धि काहाम रिनांथुन बमतम काहाम रिनांथुन चिनि बाबा गरिया आसुनो कय मुनारगो बेले हामबाय खुलुमबाय के चिन त्रिपुरासा आइग्लक तंथुन हामबाय।